Bore da, a chroeso I wasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant, ar yr ail sul wedi'r Ystwyll. Yr alwad I ymddiried yw themau'n gwasanaeth y bore yma, wrth I ni ganolbwyntio ar Iesu yn galw a'i ddisgyblion. Yn ystod y gwasanaeth, byddwn yn canu un o salmau cân Edmund Pris. Mae Lenni yn nodi 400 mlwyddiant cyhoeddi ei brif waith, sef y salmau cân, ymddangosodd fel rhan o'r llyfr gweddi gyffredin ar graffwyd yn 1621. Arglwydd Iesu Grist, aeth os atom ni, unwyt Ti a ni blentyn mair. Ti sy'n glanhau'n pechodau ni, ael i'w ddyddoniaid ar diri, Iesu o gariad molwn di arglwydd byw. Arglwydd Iesu Grist, heddiw a phob dydd disgyn weddi fydd Ti dda byw. Dyma gorchymyn di ni, gwnewch yn cof amdana fi, treiddiad yn erbyn bywyd ni arglwydd byw. Arglwydd Iesu Grist, daeth os atom ni, cnawd o'i cnawdwyt Ti blentyn mair. Ar ôl dy groes a fangau prif, codais o'r befin y rhoi yn rif, gad I ni yno twel trwy'r ffydd arglwydd byw. Arglwydd Iesu Grist, daiaf ata Ti, rof y oes I Ti, ofa byw. Wirydd y holl o'r chmynion di, rofion y rasyn faith I mi, treiddiaid yn erbyn bywyd I arglwydd byw. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni,
Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigarhaw wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molianwn di, bendiffiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw frenin nefol, fydd holl alluog. O arglwydd unig fab Iesu Grist, o arglwydd Dduw o'n Dduw, fab y tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trigarhaw wrthym, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw diwdad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd forych am yng ngogoniant diwdad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. A colect ar gyfer yr ail sul wedi'r Ystwyll, gweddiwn. Holl alluog Dduw, yng Nghrist yr wyt yn gwneud popeth yn newydd, trawsffurfiad lodi ein natur a chyfoeth dy ras, ac yn adnewyddiad ein bywydau gwna'n hysbys dy ogoniant nefol, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Trydydd pennod y llyfr cyntaf y proffwyd Samuel, yr adnod gyntaf hyd at y 10. Yr arglwydd yn ymddangos i Samuel. Yn y dyddiau pan oedd y bachgen Samuel yn gwasanaethu'r arglwydd ger bron Eli, yr oedd gair yr arglwydd yn brin a gweledigaeth yn anfynych. Un noswaith roedd Eli yn gorwedd yn ei le ac yr oedd ei lygaid wedi dechrau pylu ac yntau'n methu gweld. Nid oedd lamp Duw wedi diffodd eto ac yr oedd Samuel yn cysgu yn heml yr arglwydd lle roedd arch Duw. Yna galwodd yr arglwydd ar Samuel. Dywedodd yntau, dyma fi. Rhedodd at Eli a dweud, dyma fi, roedd i ti'n galw arnaf. Atebodd ef, nac oeddwn, dos yn ôl i orwedd. Aeth yntau a gorwedd. Yna galwodd yr arglwydd eto, Samuel. Cododd Samuel a mynd at Eli a dweud, dyma fi, roedd is yn fy ngalw. Ond dywedodd ef, nac oeddwn fy machgen, dos yn ôl i orwedd. Yr oedd hyn cyn i Samuel adnabod yr arglwydd a chyn bod gair yr arglwydd wedi ei ddatguddio iddo. Galwodd yr arglwydd eto'r drydedd waith, Samuel. A phan gododd a mynd at Eli a dweud, dyma fi, roedd is yn galw arnaf,
Deallodd Eli mae'r arglwydd oedd yn galw'r bachgen. Felly dywedodd Eli wrth Samuel, dos i orwedd, ac os elwyr di eto, dywed, lle fa'r arglwydd, canys y mae dy was yn gwrando. Aeth Samuel a gorwedd yn ei le, yna daeth yr arglwydd a sefyll a galw fel o'r blaen, Samuel, Samuel, a dywedodd Samuel, lle fara, canys y mae dy was yn gwrando. Am ffurf sydd i ti'n hysbys, nid oes air nasgwydd os ei fod ar blaen fan a fod ofnus. Om hol ac om blaen i'n lluniais, dylawodd o dais arnaf, gwybodaeth ieithyr yw i mi a'i deall i ni medraf. Dyw prawf y meddwl un fy mol oes fforfan niwiol gynni, gwel fi tawys dwg fi yn fol, dod ffordd dragwy fol i mi. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan. Gogoniant i ti o arglwydd. Tranoeth, penderfynodd Iesu ymadael a mynd i Galilea. Cafodd hyd i Philip, ac meddai wrtho, canlyn fi. Gŵr o Bethsaida, tref Andreas a Pedr roedd Philip. Cafodd Philip hyd i Nathanael a dweud wrtho, ar ydym wedi darganfod y gŵr yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith amdano, a'r proffwydi hefyd, Iesu fab Joseph o Nazareth. Dywedodd wrth Nathanael wrtho, a all dim da ddod o Nazareth? Tyr di weld, ebe Philip wrtho. Gwelodd Iesu Nathanael yn dod tuag ato, ac meddai amdano, dyma Israeliad gwerth yr enw, heb ddim twyll ynddo. Gofynnodd Nathanael iddo, sut yr wyt yn fadnabod i? Atebodd Iesu ef, gwelais di cyn i Philip alw arnat pan oedd ei dan y ffigysbren. Rabai, meddai Nathanael wrtho, ti yw mab Duw, ti yw brenin Israel. Atebodd Iesu ef, o wyt yn credu oherwydd i mi ddweud wrthyt fy mod wedi dy weld dan y ffigysbren? Cei weld pethau mwy na hyn. Ac meddai wrtho, yn wir rwy'n dweud wrthych, cewch weld y nef wedi agor, ac angylion Duw yn esgyn ac yn disgyn ar fab y dyn. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti o Grist. Dywedodd Nathanael wrtho, all dim da ddod o Nazareth? Tyr di weld, ebe Philip wrtho. Y chweched adnod ar 20 o'r bennod gyntaf o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Y thema sy'n cysylltu'r darlleniadau y bore yma yw galwad. Galwad Duw ar ein bywydau ni. Yn gyntaf, cawsom Dduw yn galw'r bachgen Samuel yn y deml, ac yn ein darlleniad o'r Efengyl, cawsom Iesu yn galw Philip a Nathanael i fod yn ddisgyblion iddo. Yn pontio'r ddau ddarlleniad yma, fe gawsom Salm 139, y salm hyfryd hon, sy'n dweud wrthym
fod Duw wedi ein hadnabod ni ac wedi ein galw ni pan oeddem eto yn y groth, cyn I ni gael ein geni. Wrth fyfyrio ar y gwirionedd hwn, fe ddywed y salmydd wrthym, mae'r wybodaeth hon yn rhy ryfedd I mi, y mae rhy uchel I mi a'i chyrraedd. Ynglwm â'r syniad o alwad, y mae'r syniad o adnabod. Heb yn aill, nid oes modd cael y llall. Ond yn ymlach na pheidio, yr ydym yn dueddol o osod y pwyslais ar yr adnabod, yn hytrach nag ar yr alwad. Meddyliwn mai trwy adnabod Duw y cawn ein galw ganddo, ond nid felly mae hi. Mae'r darlleniadau y bore yma yn tanlinellu mai Duw sydd yn ein galw yn gyntaf, a thrwy ymateb i'r alwad honno, yr ydym yn dod I adnabod Duw. Mae'r rhyfig yn natur ddynol yn meddwl bod popeth yn dibynnu arnom ni. Mae trwy ein nerth ein hunain neu trwy ein gallu ein hunain yr ydym yn dod o hyd I Dduw a'i adnabod ef, ond y gwir yw bod Duw eisoes wedi ein hadnabod ni. Mae'r Beibl, dro ar ôl tro, yn dangos I ni mai Duw yw'r un sydd yn cymryd y cam cyntaf tuag atom ni. Duw sydd yn estyn a'i law agored tuag atom, ac yn ein galw ni I estyn ein llaw ac y maflud yn dyn yn ei law ef. Ond yn fynych, yr ydym yn oedi, yn petruso, yn anfodlon hyd yn oed I fentro ar Dduw oherwydd yr ofn o'r goblygiadau bydd hynny yn golygu ni. Mae'n well gennym sefyll ein tir a dweud, does dim angen y dwyfol arna fi, diolch yn fawr, ac felly ymlwybrwn yma ymlaen a byw ein bywydau ar ein telerau ein hunain, heb feddwl ddwywaith am y Duw a'n gwnaeth ac a'n hychubodd ac sydd yn ein caru. Duw sydd yn ein hadnabod ni yn gyntaf, a Duw sydd yn ein galw ni yn gyntaf, yr alwad seml I ymddiried ynddo a'i ganlyn ef. Gadewch I ni gymryd y darlleniad o lyfr cyntaf Samuel. Dyma hanes cyfarwydd galwad Samuel. Daeth Samuel yn un o broffwydi mawr a phwysig yr Hen Testament. Samuel, os cofiwch, oedd wedi eneinio Dafydd yn frenin. Mae'n chwarae rhan bwysig iawn yn hanes pobl Dduw. Ond yn ein darlleniad, dyma ni'n cwrdd â Samuel yn fachgen o ddeiti 11 mlwydd oed. Yr oedd ei fam, Hannah, wedi cyflwyno ei hunig fab i'r offeiriad Eli mwyn iddo gael gwasanaethu'r arglwydd yn y deml. Ac yno, yn y deml, daeth yr arglwydd at y bachgen a'i alw. Ond beth sy'n ddiddorol, ac mae'r testun yn gwneud hyn yn glir I ni, bod Samuel yn gwasanaethu yn y deml ac o dan hyfforddiant Eli yr offeiriad, eto doedd Samuel ddim yn adnabod yr arglwydd. Roedd Samuel yn byw mewn cyfnod pan oedd gair yr arglwydd yn bryn a gweledigaeth yn anfynych. Roedd pobl yn dechrau meddwl efallai bod Duw wedi gadael ei bobl heb unrhyw gymorth. Felly does dim syndod pan glywodd Samuel ei enw yn cael ei sibrwd ar yr awel, yn hawelwch a thywyllwch yr hwyr, a'i fod yn meddwl ar unwaith mae Eli oedd yn ei alw. Pan mae'r meistr yn galw, rhaid i'r gwas I fyddhau, ac felly aeth Samuel yn syth ato. Nid unwaith y digwyddodd hyn, ond teirgwaith aeth Samuel at Eli a dweud, dyma fi, roedd ti yn fy ngalw, ac Eli yn ateb, nac oeddwn fy machgen, dos yn ôl I orwedd. Dim ond ar y drydedd waith y synhwyrodd Eli bod rhywbeth mawr yn digwydd yma. Mae Duw oedd yn galw ar y bachgen, ac felly rhoddodd Eli y cyfarwyddyd iddo, os gelwir di eto, dywed tithau, lle fara arglwydd, can ys y mae dy was yn gwrando.
Yma fe welwn yn eglur, Duw yn cymryd y cam cyntaf ac yn dod at Samuel a'i alw. A'r hyn sy'n bwysig yw bod Duw wedi dod at Samuel cyn i Samuel ddod i'w adnabod ef fel arglwydd. Wrth gwrs, roedd Samuel y bachgen ifanc ddim yn deall beth ar y ddeiar oedd yn digwydd. Roedd ganddo ddim syniad sut i ddehongli'r llais a oedd yn galw arno ar yr awel. Does dim syndod ei fod wedi ei gymryd i fod yn alwad oddi wrth Eli ac nid oddi wrth Dduw. A dyma ni eto yn gweld Duw a'i fawr ymynedd yn parhau i alw nid unwaith, neu ddwywaith, neu deirgwaith, ond yn galw, yn amyneddgar nes i Samuel ymateb iddo. Nid yw Duw yn rhoi'r gorau i alw arnom i ymddiried ynddo. Mae Duw yn ein galw nes i ni ymateb iddo. Ond fe welwn ni'n peth bwysig arall yn hanes galwad Samuel, a hynny yw rhan Eli ynddo. Roedd Eli yn offeiriad profiadol ac yn tynnu ymlaen mewn oedran. A roedd ei lygaid wedi dechrau pylu ac yntau'n methu gweld. Eli oedd wedi synhwyro mai Duw oedd yn galw ar y bachgen. Eli, nad oedd yntau wedi clywed llais yr arglwydd ers blynyddoedd maith, oedd wedi helpu'r bachgen a rhoi cyfarwyddyd iddo ymateb i alwad Duw. Mae angen cymorth eraill arnom ni ar y degau i ddirnad galwad Duw ar ein bywydau. Pobl fel Eli, sydd â phrofiad ac aeddfedrwydd ysbrydol i'n helpu ni i wrando ar lais yr arglwydd ac i ymateb iddo. Daeth yr alwad yn gyntaf i Samuel, ac wrth iddo ymateb i'r alwad, daeth i adnabod yr arglwydd a'i galwodd. Trwy ymateb i'r alwad, yr ydym yn dod i adnabod y Duw sydd yn ein galw. Yna, yn y darlleniad o'r Efengil yn ôl Sant Ioan, fe gawn yr hanes am Iesu yn galw dau o'i ddisgyblion, Philip a Nathanael. Gyda'r ddau hyn, Iesu yw'r un sy'n cymryd y cam cyntaf sydd yn dod at y ddau ac yn ei galw nhw i'w ganlyn ef, fel Duw yn dod at Samuel yn ein darlleniad o'r Hen Testament. Dydy awdur yr Efengil ddim yn dweud wrthym pam y dywysodd Duw y ddau hyn, mwy na pham y dywysodd Duw y bachgen Samuel. Ddim yn anisgwyl y mae'r ddau yn ymateb i'r alwad mewn ffordd wahanol iawn i'w gilydd. Yn gyntaf, mae ymateb Philip ar alwad Iesu, canlyn fi. Fe gododd yn syth, yn llawn parodrwydd a brwdfrydedd, yn barod i'r antur a'r siwrne newydd gyda Iesu. Cymaint oedd ei frwdfrydedd cododd ac aeth yn syth i ddweud wrth Nathanael. Ond oedd Nathanael ddim yn rhannu'r un brwdfrydedd â Philip, ac fe gaw Nathanael yn dweud yn nawddoglyd wrth glywed bod Iesu yn dod o Nazareth a all dim da ddod o Nazareth. Wedi'r cyfan, pentref anhysbell a diarffordd oedd Nazareth. Petai Duw yn anfon y Meseia, does bosib y bydde'n dod o Jerusalem neu rywle pwysig arall. Dyna oedd yn meddwl Nathanael. Fel un oedd yn ddiwyd yn astudio'r gyfraith, roedd Nathanael yn meddwl ei fod yn adnabod Duw ac yn deall ei ffyrdd, ond ei ryfig deallusol ar y cychwyn yn ei gadw rhag gweld gair a gwirionedd Duw yn Iesu. Ond roedd Nathanael yn ddigod busneslyd i fynd â Philip i weld drosto'i hun. A dyma sy'n rhyfeddol. Roedd Iesu eisoes yn adnabod Nathanael, ac wrth ei weld yn esau ato dwedodd wrtho, dyma Israeliad gwerth yr enw, heb ddim twyll ynddo. Nad oedd Nathanael yn adnabod Iesu ac yn ei ddiystyru am iddo ddod o bentref dinod, roedd Iesu yn ei adnabod ef ac yn ei gyfarch a pharch. Wrth i Nathanael sylweddoli bod Iesu yn ei adnabod ac yn ei alw oherwydd ei gymeriad, fe'i gwelwn yn gwneud y gyffes, ti yw mab Duw, ti yw brenin Israel.
Dim ond wrth i Nathan ail dderbyn yr alwad, y daeth i adnabod yr un oedd yn ei alw, Iesu Grist. Dim ond wrth iddo ei ganlyn, daeth Nathan ail fel Philip a gweddill y disgyblion, i wir weld Iesu yn fab Duw ac yn waredwr. A dyma'r peth am alwad Duw. Mae'n alwad sydd yn gofyn i ni ymddiried yn yr un sydd yn ein galw ni i'w ganlyn ef, Iesu Grist. Mae'r arglwydd sydd yn ein galw yn ein hadnabod ni, a dim ond wrth i ni ymateb i'w alwad, y gallwn ni, fel Samuel, Philip a Nathanael, ddod i'w adnabod ef a'i gariad tuag atom. Dim ond wrth i ni estyn ein llaw agored, i ymaflyd yn dyn yn ei law agored ef, ac ymddiried ynddo, y down ni adnabod y grym sydd yn ein caru a'n cynnal, ac y cawn yn erth a'r gallu i gyflawni'r gwaith y mae ef wedi'n galw ni i'w gyflawni fel disgyblion iddo. Amen. Credo Nicaea. Credwn yn un Duw, y Tad yr holl alluog, gwneithurwr nef a deiar, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr holl oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithur, yn un hanfon ar Tad, a thrwyddo ef o gwneud pob peth. Ein mwy ni ac ein hiechawdwriaeth disgynnof o'r nefoedd, trwy'n erth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe'i groeshoelwyd drosof dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd ardd y heilawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab, a gyd a ddolir ac y gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn ni'n bedydd myddeiant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddio ar y Tad sydd, trwy y mab, wedi agor y ffordd i'r nef i ni. Bydded deglwys bob amser yn effro, yn barod i ymateb i alwadau newydd i arwyddo dyfodiad y deyrnas. Gweddiwn dros yr Eglwys yng Nghymru, a thros Diwn ein hesgob, a chyda wythnos weddi dros undeb Cristnogol yn dechrau fori, gweddiwn dros waith cytun, a thros bawb a phob ymdrech a phrosiect ecwmenaidd yma yng Nghymru. Cynorthwyath ysbryd glân yr rhai sy'n ymchwilio i ffydd, a'r rhai sydd yn ei dysgu a'i cyfarwyddo. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Chwala'r diffyg ymddiriedau sy'n gwahanu pobl o wahanol ddiwylliant a chefndir. Mewn byd o rhwygiadau, tyn i oll ynghyd mewn parch a chydymdeimlad tuag at ein gilydd, fel plant o'r un hil ddynol. Roedd oethineb a dewrder i bawb sydd ag awdurdod i wneud gwahaniaeth y mywydau'r tlawd a'r di-lais. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bydd yn bresennol gyda'n teuluoedd, ein ffrindiau, a'n cydweithwyr. Cynorthwya ni oll i fod yn effro ac yn agored i thalwad di, yn ein galw i dy wasanaethu mewn ffordd arbennig yn ein bywydau beunyddiol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Rho amynedd a goleuni bawb, y mae arnynt angen iachad ac adferiad. Bydd yn gefn i bawb sydd yn gorfod ysgwyddo cyfrifoldebau beichus ac ychwanegol yn ystod y cyfnod dyrys hwn. Arglwydd,
yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gwrando ni, wrth i ni gofio rai hynny a fi farw yn ffydd Crist. Yn ôl da ddiwydion, caniatáu ni gyda hwy, ran yn dy deyrnas dragwyddol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gan ymlawenhau yng nghymundeb yr holl saint, cyflwynwn ein hunain ar greadigaeth gyfan, ithgariad di-ffail. Dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. A mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich cylonau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein diw, iawn i'w roi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol ddiw, fy nhonell bywyd yr holl greadigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun, rhwng ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Yn dy gariad atom ac yng nghyflawniad yr amser, anfonais dy fab i fod yn waredwr, daeth y gair yn gnawd, bu'n byw yn ein plith a gwelsom ei ogoniant. Dros ein pechodau ni a pechodau'r holl fyd, dioddefodd angau ar y groes. At gyfodais ef i fywyd mewn buddigoliaeth, a'i ddyrchafu mewn gogoniant. Trwyddo ef yr wyt yn anfon ysbryd glân ar dy eglwys, a'n gwneud ni yn boblu ti. Felly, gydag angylion ac archangylion, a holl gwmpaeni'r nef, molwn dy enw gogoneddus. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau ar sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd, trwy wrando ar eiriau yr apostol Paul.
oherwydd fe dderbynies i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro ar y fochef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis ei ddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn, o ddiw'r gogoniant, yr wyt yn rhoi ni faith dy air sy'n fara'r bywyd, llanwn ni ath ysbryd glân, fel y disgleiria goleuni dy ogoniant trwom ni yn yr holl fyd. Gofynnwn hyn yn enw ein harglwydd, Iesu Grist. Amen.
ar gwael a chladdu rifawr, neu di herio bob sarlad, neu di dderbyn briw a brad, neu di siarad a dy dad yn un tydi a mi. Neu di blygu'n wylaif iawn pan ddaw fy nghalwadi, neu di ildio bob ryw ofn yn ymyl calfari. Fydd dy ffydd yn mentro byw i gyfannu dynol ryw, teulu dim yn deulu diw yn un tydi a mi. Arglwymaid a halwadair yn toddi'r galon y hon, does na neb yn tiall lenwi'r gwacder sy'n famron. Dilyn old y droes y bran, byw yn ffyrlon law y llaw, ddefi ddyr dy heb a ddawr ffim dy fyd lindi. Bydded i ddiw'r gobaith a'ch llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth gredu, fel trwy'n erth yr ysbryd glân, y llenwyr chwi a gobaith. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.